24 wamejipanga kwenye mistari miwili tayari kwa ukaguzi yako mkuu wa majeshi. Twija aha kwaniriza Muhoozi ninga kumutangirira naruga kujwara enyota ye ya General kuruga ahari Lieutenant General na bagyenzi be na Muhanga Kayanja n'ondiijo Muhanga General Major General Muhanga Kayanja ou baacwa Lieutenant General bakamuha omurimo omusya. So twija kubaaniriza aha kubeebaza ebi bakoreire eihanga kandi kubooreka ngu nitwebaza Purezidenti na UPDF yoona kugira ngu naitwe abatsigazi batwinemu amatsiko nibabaasa kutuha ruranga nk'ezo. Abantu boona okukira munonga eminyeeto egi ni generation ya social media ngu baije batwegaiteho tubaase kuganiira nabo tuborekye omuhanda at least itwe haine ahu tukuranzya baije turanzye kumwe tubaase ahabw'okuba eri n'eihanga ryaitu erya Uganda kandi nimpamya ngu buri muntu weena Nandabeera omu ihanga eriine obusingye. Tikyekyo kyonka, nitusiimiraho n'abandi abu Purezidenti ahaire poromoshonizi. Kwonka ahabw'okugira ngu egi niyo ranka erikukirayo, nikyo serebureshoni eri eya Genero Muhoozi Kainerugaba. Ekindi, nk'eminyeeto ya Uganda, otagizire ngu egi n'eya NRM, egi n'eya FDC, egi n'eya UPC, egi n'eya DP, egi n'eya NUP. Eminyeeto neekunda General Muhoozi ahabw'okuba General Muhoozi Kainerugaba ayorekire ngu naakunda ebi eminyeeto erikukunda. Mwebale kusanyusa abakuru bonna abari wano.